Pathumnak, mission ropi a ṭuanmi hin tuini ah nang le kei rundam kan conak, leilung tlun mi misual zo vek ti um lo, kan sual cing khal in ngaithiam i, a hnaṭuantu ti thei tawkah a ram hrangah in rundamnak hin a ram hrangah ṭuanvo ka nei si timi hi theih theinak Thlarau Thianghlim khal in pek. Cui a nunnak a Fapa in a pek, a ram hrangah a pek vekin tuini ah Jesuh Khrih khal in leilung tlun mi zapi hrangah a nunnak a pek. Pa Pathian a run thlahmi tuini ah a famkim tuk zo. Tuisun ni caan khalah mission hna hi zat kan ṭuan lawng a si lo, hmailam caan khalah ṭuan thei sinsinnak dingah Pathian in thluasuah a pek sak hram seh. Tuini ah na neihmi thluasuah leilung tlun ah khawl rero aw, rei daih lo ding. Leilung tlun ih kan khawlmi hi san rei lo te a si. A cem ol tuk. Ziangtluk nei ṭhenṭhen khal awla, inn le lo ṭha nei khal awla, hmakhatte Pathian in laksak ahcun tuiṭum ka va tlun ih ka hmuh fiangmi pakhat, netnak vei hnihnak ka va sim ve ding. Kan u le khualtlawnpi Chunghuk san lai ah Aung Ku Let an timi Tahan ah inn ṭha tak, Mimyo lam ih inn ṭha vekin inn a sak mawi zet. Manli khalah inn hmun pahnih pathum lai nei milian zet a si. Cumi cu ka pa ih tuiṭum inn tansannak lungphun dingah, sawm dingah kha an inn ah, a umnak inn ah kha midang kan lammi an rak um Falam mi. Cutikah cumi te kha va pek aw in ti, koi tawk sawn inn ka thei lo ka ti. Hlan ih Aung Ku Let inn kha in ti. Aw ka ti, ka va feh, kan lammi inn an rak hngak. Ka sim duhmi sawn cu, cutluk ih milian a si nain kum nga ruk hrawngah hloral men. Ti duhmi sawn leilung tlunah kan neih kan ziang kingkim hi kan duhmi hi famkim thei lo ding. Khawl lo ding ka tinak si lo. Khawl ding si nain, sinain Pathian in a rundam in cotermi le thluasuah an pekmi mission hnaṭuan ding hi nang le kei hi CCBC in tlenmi hi tuini ah cat lo kan ṭuan kei uh kan ti thei tawkah hmaikum ah ziangmi thlarau mit kan neng. Biakinn ram hrangah, biakinn hrangah thei tawk in tuah building pawl in hna an ṭuan. Hi mission tumpi pakhat a si. Hi kan biakinn kan neih thei, kan lei thei a si le mi tampi in thlarau lamah thazaang ngahnak an hmang ding. Na thinbang caan, kan thinbang caan, mi an thinbang caan siseh, biakinn ah ṭah hnawh in thla an camnak hmun tla si thei. Thazaang ngahnak hmun tla si thei. Tuini ah cui mi sumpai hrang building lam ih hna an ṭuanmi khal tuini ah Pathian thluasuah na donmi kha ziangmaw a, ziangmaw kan pek ding? Hmailam ah teh mission hrang ziangtin hna kan ṭuan ding? Tuini ah mission timi hi aw a tak ih ṭuannak a si. Hi CCBC hrangah a tak ih ṭuan ṭul si. Mission timi hi lak lo timi kha tuini ah kan zapi in Fapa Jesuh Khrih in tlennak mission ropi zet a ṭheh vekin tuini ah nang le kei hin mission tumpi kan nei ṭheh ve dingah Pathian in kan nunnak mangtlang in tumtahnak nei ti kha ka run sawm aw duh. Ṭhatnak si kan Pathian in an zate hrangah thluasuahnak pe sak hram seh. Amen. Amen.